पकड़ा। Onzikane mudzimu. Onzikane. Aiwacha nta munyamahanga ahagura akagenda. Uvuze umunyamahanga. None wewe uri umushinwa, uri umubirigi, uri umudagi, nturi umurundi? Karibuni sana vijana, karibuni sana. Naona mmepambana sana hapo njiani sana. Nadhani nilivyoagiza mmepata, si ndio? Mmepata? Haya, wekeni hapa, wekeni hapa. Nkuko nakikubwiye je mpeza kuvyara nsyo. Chéri kandi chéri, we none amezi 3 na hasigaye amezi 2 kugira ngo chéri. Amezi 2. None ntiwavuze ati ko tuzokubarukira mu muci. None uraherutse kubona nja mw'ishamba ntarose intumwa ya kiboko rero, kiboko. Kiboko niwe yagiye. Niwe maze imisi igenda harya hose ubona asigaye nitahira kare mba nasizeyo kiboko. Erega nacagira ngo urirangiye. Ngurira kuri ntutahe iwanyu. Ntahe iwacu, urumva rero ntahe iwacu kubera wanteye. Jewe chéri, jewe nta nda ntera imbanyi nta n'umunsi inda y'iwanje ndayifitiye. None chéri we ntiwanteye imbanyi. Yawe sawa ndakumva. Nta Uzovyara akabebe musa. Gafise indobe uvyaye ugwirabura kwenu pure. Niwe ntiwirabura. Jewe indani ndera nusaha wose aturusanga afite inzobe nk'uko kwiwawe canke nasana. Urabesha. Nasana. Ewe mane, yani wewe. Wakaku wewe. Unacheka wewe. Uko wapi wewe? Unaona kawaida wewe. Wewe sinjo kuvuga abantu. Jesi subirayo. Nakubwiye gute? Wewe tulia wenye. Ubundi wasubirayo. Wewe tulia. Naguhaye angahe wewe? Ubundi sinasubirayo. Naguhaye 100,000 ejo. We nakungwa. Hatari we. Ibintu mbonye we. Iko hatari wewe, natamani hata Naguhaye kulia wewe. 100,000. Wewe hujui wewe. Wewe hujui wewe. Wewe hujui wewe. Hapa. Ahubwo Sinzi ko kankurikira ahubwo. Subirayo, subirayo. Nani arudi wewe? Subirayo. Nta n'umunsi. Wewe kangurungu wewe, acha kuniambia hivyo, kuniambia hivyo. Wewe kangurungu wewe. Wewe wabisizemo wewe. Aho usanga warenze ku mategeko, ubu ukaca uza kumvugiriza kw'induru. Sikia wewe. Amategeko haya wambwiye we. Aho Aya. nta rushwa wewe wavuga iki? Ndareka kuvuzuruzwa ndumwe gutara mwishamba we. Aho Ebani, wewe tulia nikwambie. Nikaona wewe mzee wewe, nikamwambia toka nitakuua wewe. Kaniambia kijana acha niende. Ebani yule mzee nikamfuatia na macho hivi, macho hivi akaenda. Nikamwona anapita kule mbele. Nageuza macho hivi nyuma yangu mgongo kabla ni mita haijaenea mita moja hivi. Uso kwa uso hivi. Ebani, kumuona. Ebani nikatoa macho kwanza. Kaniambia kijana wewe utakufa wewe. Hapo nimetimua mbio wewe. Kanyaga miti wewe kana nadondoka Sasa wewe viatu. unaokopa kufa au unaokopa kazi? Singeogopa kufa wewe, unaona mtu anapita kule narudia nyuma yako. Hiyo ni kesi kweli hiyo, naogopa wewe. Oh, utakuja kulia wewe, mtu mzima nakuta chozi natoka. Okay basi. None ufise ikibazo nyabaki? Wewe. Wewe nomba ko ejo kugene ko nkora jewe. Ni magari zojana taruko je sindosubira naka. Sawa, genda rero ndavyiyumvira, uzoze kumpitana ejo mu gatondo. Wewe sasa nenda mwenyewe, nisindikize wewe. Nakula tunakutana navyo bale wewe. Oho. Hama gukangurunguru ni watinya we. Wewe acha wewe. Na hapa japumzika sasa hivi wewe. Ana mizi imihaza. Aiji. Chéri, ndagarutse. Sawa, unyaruke. Wewe shemeji wewe. Sawa. Haujui wewe, bye basi. Sawa. Umunsi iri shamba riratekereje. Nta kibazo na kimwe. N'umunsi ndaturiye tu. Tunagiza kipi? Subirira ndabwira. Je mbere none nitiro ryumva ry'amenyo ryamfashe. Gusa wewe nkeneye ko uca hariya. Sawa. Unakuta wewe usanga wewe bidutandukanye bice biza wewe. Angalia wewe. Wewe genda. Ega nta na kimwe. Mtanikoma wewe. Kumbe naweza kulinda mimi. Uje? Utaniona wewe. Iyerekane turabe sha. Odi kwa nguru. We shemeji we. We kangurunguru we. Eba, napiga odi unisikii kumbe. Eba, tutongee bana. We misi yose no Ewe we. Mbe yango ni umunsi wayisize hehe? Mbaye ngoma nze ngari ngone mbaye muragize. Wewe ngo tuvugane gusa. Nyamburagira ibiboko, nyamburagira iki. Ngire gasi nicaye. Naje sinicara. Urabizi ngira none. Idini rye nyene. Tugende ku mupfumu atari uko. Haberewe kipata. Ibintu byo kuja ku bapfumu manje natwe nabikwangiye. Je na ku mupfumu nja. Leo tukilala. Tunaandamana na mizimu unaona biko inakuwa live. Twende kwa mganga wewe atusaidie. Ndugu, hari umupfumu ziga. Wewe hari umupfumu zi. Aliho. Twende. Wemera? Ewa. Wemera? Ni story tunasikia za watu lakini twende. Sawa. Mani, ubu mwemera. Umve, mbuliza we tugire mu nzu. Hama tugende. Je nigenda uko nyene. Wanda hivyo hivyo. Ah, tugende uko nyene. Shemeji, shemeji, shemeji. Kwa. Karibu, karibu vijana wadogo. Hapa mmefika kwa mganga mwenyewe. Mwifuza iki? Ni iki cyabazanye? Umviriza nyakubahwa. Twe dufise ikibazo cyane. Sawa sawa. Turi n'ahantu turinda. Kumbe ntitumenye umubosi wacu. Sawa sawa. Ibitubako byinshi nyine kumva bigira. Bosi, bosi, bosi. Rero twagomba dukorere umuti. None uwo bosi muramuzi? Eh, je namuzi. Mumubonye mwamumenya? Eh, twamutahura. Mumubona nyene neza neza? Neza gose. None mugomba ndabakorera umuti bwoko ki? Twagomba udufashe utubwire impamvu adukanga. Sawa sawa, nimba mumubonye mwamumenya nta kibazo, nta kibazo. Mimi ndo baba yao. Mlikuwa mnanitafuta hamnijui, mimi ndo baba yao. Mwe bagabo bitereye. Eh, gute pete? Mahoro rero. Eh, fresh. Amini msanii. Ndabona mumeze neza. Msawasha. None murabaye ko ntabamenye? Urashobora uri nyumba kumi cyangwa uri karatiye? Oya, nk'umuvukanyi waha ntegereza kubana nijyambere ndababonye. Ni uvuga ngaha wenyine. Nyumbarize ntuze. Oya, birasanzwe kubana n'umuvukanyi waha ntegereza kumenya. Ko mbure mwonyumviriza ndabizi mubiza ko ari bragi. Kandi gamuga je narifise ikibazo. Kubera ko none ahantu hose twatembereye, ahantu ata muntu n'umwe yigira. La la li. Uri kuduciramo twiyagire bana. La li. Barakunda kudandaza ibintu by'abiyoga bimwe bituma bataramenya n'amazina. Munyita ko ndaborewe ko mumbona nk'umusazi n'ubundi. Ntamwo ntawe urakunda ko nababwiye ibintu bitarabyo mwomenya. Oya, none peti we tugufashe iki none do? Oya, ntacyo mwomfasha ahubwo mwari mwebwe gusa kwari kubatabara rwanda rw'iwanyu. Cyangwa ugomba Ese ingayi iwacu murondera iki none? Ugomba yicupa. Hata mafaranga twebwe ngai imitima yarumye. Zone faranga haziwezi zikanisaidia kitu ngai iwacu wewe. Ufise ikibazo giki? Ah, ikibazo navyo si kimwe, ni kimwe, si kimwe gusa. Mukaba ndabona umenga muri bashasha. Okay, ntiturirwe turavugana birebire. Twebwe icari kituzanye no twebwe tuvuye mu gisagara. Twe tuje kuraba itongo riri ahirya. Na tugomba kugura. Ugura? Yego. Mama yangu. Ai wacha nta munyamahanga ya ahagura akagenda. Ah, kuri uburofa peti je nagira ngo nibindi. Ehe, kumbe mnako murache. Umviza, twe Ai dusanga- wacu umviriza. Ai wacu nta muntu ahagura umunyamahanga akakorera ikintu. Nahura. Yavuze umunyamahanga. None wewe uri umushinwa, uri umubirigi, uri umudagi, uri umurundi? Ah, ni umurundi. Yavuze abanyamahanga rero. Mwana yuko utariko oya suko biri. Abantu mwavukiye mu gisagara mugeze ngaho wacu muri abanyamahanga. Kumbure muri mwebwe hova mushingano batwaduye amasahe nababone. Nta bintu mwigeze mubona basibina bakangana gato cyangwa ikintu mwumvise basigi baca kwasi na gatoya. Kumbure cya bakanze mu tuba mwatahuka icari cyo. Kidukanga. Ehe, coba cyaba gatoya cyangwa ibintu bisanzwe kumva guki. Twebwe. Ah, ino terabwo banagiwe bana twe dufise amahera y'iwacu. Atari imbwa gusa twigeze kwikeka gusa irengana. Twe nta kindi kintu coba cyo. Nanjye mbiza nakubwiye ngaho iwacu. Kumayera twebwe dufise. Ngaho iwacu nta mbwa dutunze. Nta mbwa zihari. Mugomba mwonyumvirize cyangwa mureke. Okay, Peti. Nta n'umunsi mana iwacu. Ngo kwanza. None basi tubwize ukuri mana. Twebwe mu bisanzwe urabona amahera turayafise kandi akwiye. Bo none basi tubwire basi tubwize ukuri abana apana hubuma avugira mu migani bana. Twambize ukweli bana tukupa hera. Ani iwacu rero mwumve. Ai iwacu hari amajyanga. Hari imizimu zo mu. Ibyo rero mutabyumvise. Je karagace gusa ndababuriye. Kabibonye mu. Ehe, bye rero mwe. Kabibonye mu filime twigire. Umbize ufise amahera nta kintu ubura tugende ivyo by'imizimu. Je n'imizimu nta nijya mbere ndayumvise. Ariko mu imizimu. None basi wagize kandi kaza kagiye imizimu n'igikino. Imizimu wahora ubyumva wewe? Nibasokuru baba baragiye sha, baba bagomba kugaruka kudusura. N'abasokuru twari tugize tugomba bazodufata. Oya, twigiye. nawe basokuru bacu rega ntibapfire ino, twebwe basokuru bacu ni mu gisagara. None umutari. Ni basokuru babaye. None mugabo, imizimu ni giki? Harya we bijya biracyari mu mutwe? None mugabo, ahantu utanze miliyoni 5, mugabo, amerera agoye man. None imiliyoni 5 million? Utumiliyoni 5. Umviriza, je numva data uratanguye kugira ubwoba. Muga jemfu mama bagenda yinwa shira zinzoga wala. Inzoga, mugabo, ubwoba nyamunzu. Muga, sikuvuga kunya mu nzu man. Umugambi wacu ntutegerezwa gusubira inyuma. Ivyo vy'imizimu ni vyabo, twe ku mahera y'iwacu umuzimu waho buri wose turawukurayo ku mahera, nta kinanira amahera. None umuzimu ni giki, urakizi? Umuzimu nabwiye ni basokuru babariya bapfuye. None sokuru wawe arimwo? Bajya nyene bajya ukajya nkuko atubwiye. Wewe shira mu mutwe ivyo ariko aravuga. Mbwa rero kuba yase no kunywa inzoga tumuhaye, ha aho rero twiyumvire nk'abantu. Basi ndakubaze muga, akajya kantu yavuze kaduciye ko ngo pyo kajya nagaki? Irya yari imbwa. Ndafise ikibazo naho biruko wala. Ah, turamaze gucana umubiri ute n'ivyo sha, ku mahera yacu nta ngorane. Okay. None mani kibongo, wowe uguma ugaburira inka yawe, je nanjye ndiko ndangara, nta kintu na kimwe ndiko ndakora. None nk'ubu bosi yoza akagenda mu ishyamba agasanga nta ntituriyo, yo kwiyumvira gute? Kandi vasi warayiriye. Ikibazo urakizi? None ikibazo ndakizi. We ntiwambwiye yuko unywa urumogi? Umviriza rero. Mbarira. Wowe waragiye ubona ntibikunze, kumbe bijya bintu ntibyumva. Umviriza rero ibyo nakubwira, tega amatwi. We ndazi wowe ubwo bufise nibwo bukwishe. Umviriza rero. Ubwoba wenda. Umviriza amazi, unyumvirize. Kumbabaza. Umvirize, hari ahantu numvise hari umupfumu, urumva ngo ndikwa Dr. Ali. Inde? Ngo ari Dr. Ali. Ubwa mbere wantwaye kwande? Huh? Ubwa mbere wantwaye Umviriza. kwande kuza ubwenge? Umviriza. Vuga ndumva. Bambwiye ko ashoboye hasi hejuru, dukore ibishoboka kugira tugendeyo. Ibyo nicyo jambo mfite cyo kubwira gusa. Mbiriza ndakubwire, none wagomba ko tuzogenda ryari? Umve, wewe vuga neza nyine, tubyukire mu gitondo, hari ibindi. Umviriza rero, ibyo tugira byose n'aka gakobwa gashyira ku isoko, jewe ndagiye. Niyo byari bikuzanye. Oya, wewe urazoza je tuzinduke tugende. Wewe. Hanyuma iyo nka nayiyo iyo uzosanga nayikubise wa pili cyangwa ugapfa nka. Ukeneye ko ndagutema wewe? Wegenda gusa ugende wiyumvira ivyo bintu neza we. Mukinyo. Ewe sha, niko wabaye kusiga uyerera ubwo bufise sha, na ubwo mungora nawe ndagarutse. Habari zenu vijana, habari zenu. Nzuri nzuri. Wazima? Naona mna matatizo mengi katika kijiji chenu. Mnanipata? Ndio nataka niwasaidie. Sawa, nielekeeni mtoni, kuna kitu mtakachokuta mtoni, mje nacho hapa. Fanyeni haraka, nendeni, nendeni, ondoka.